Cara sunat Rasul anak beliau, mudah-mudahan tu anak kita yang sunat menjadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, capai sihatnya berguna bagi nusa dan bangsa. Amin, amin ya rabbal alamin ya. Dek jauh saruan tibo dek imbuan datang boleh bambacang lancik baneh bak padi nasat tangkai tidur di Sumbang dan Nampo. Jo salam sambah dianjuang, sambilah salam dek dusana sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah balam lalu barabah mandi nyo kelubuk bunta. Sairiang salam dengan sambah lalu salam kembali jo pada sepangka. Aku ni niak mamak dan gadang bersahabat tuah suluh bendang dalam nagari kapai tempe bertanyo kepulang tempe babarito. Sarato ibu-ibu bundok kandung limpape rumah dan gadang sumara anjo dan tinggi hiasan dalam kapuang. Kaundung-undung ke Madinah kapayuang panji kasarugo ambuang puro along bunian cahaya rumah selendang dunia. Dek santiang pirek nan dicari dek tapa salam kon dak turun hujan sih ya. Ditaih kasera hujan sawate ya. Alhamdulillah ombak tandang angin selesai hujan taduah kabui bentarang di sikobi dua itu lagi ya kan. Cancang tadai jadi ukia kato sepatah jadi matan tulah kato sebenarnya. Kota jadi gitu balai kalapuk sampan di tapian pulau nanti korok saja. Jadi saudara kami nan jauh silakan madake silakan merapik diansu gurau sama malam kini. Kaganti siria sakapu sarato rokok rasa batang kaganti perkelan dari kami nan malutok talang sarueh pambui saluang malam ko pakih batuah dari padang tarok dari buki api dari agam nan menendang lagi tukang saluang kinantan rang simpang rumbio ayam maduan rang kota Solok ya di muaro paneh beliau pak kampung Nelse Hembang Sari dari Solok ya di tengah-tengah kinantan rang buluh kasok barakit kampung jorang pilubang ya Vina Lara namanya mana sedang dingin ke suasana di samping ambo merah rononya baju semalam kini beliau kok ownernya di Bukit Bulet keperluan dataran beliau namanya ya kata janeta orang Bukit Bulet taram lah kita diringi oleh dansa musik payungnya handle tas semalam kini dengan DJ gitu malam kok udah gitu jambang ya. Jambang ada oleh ya abu-abu pula licin juru budaya abu sendiri malam kini Dr. Mangiang salam kabake dosana pegurau kasadonyo selain tuak kawan-kawan Bang Narji boleh kawan-kawan tu dalam dia Putra Luak Rawang Bang Bidan lah ketuan suah pegurau semalam sin ini ambil kereta jopena tulih lagu ke dibinta kita giah kendak seketik surang pinta boleh kendak berlaku anak orang Padang manjik banang dianjik lalu diperampek lalu dipatigo kalau dirantang monyo panjang elok dikupananya sikit-sikit sekiro ke pagunya mendaki banyaklah kabut menurun tentang kotor tarata hari dan sadang tengah hari rundiang segitu ambo sabut maafkan kami